Kangsong tong kedodun bom ma. Nangli konat? Lasi jok bom ne, juta atum si jok. Kalang di. Nangli konat pen iklo abang ke? Dak Kiphire Aram pen. Kiphire Aram pen. Pini nangli so booking pen labangso kachesong lo, chesongdun pen apot nangli Congress rat chari song aphan aning chethe do? Ning chethepik lo. Ning chethepik lo. Ning jok o chinai dun lo. Am kecheng along kechengdun iklo. Kelang, nang kelangdun lo. Kelangdun lo. Congress atum along. Congress rat chari song aphan nangli ko-an nangning kedok? Dok-olo, kaita lak ante atum ke. Aphrang mena Congress si. Pada pini labangso armu kecheng along nangli kechengdun pen nangli kopine ning karong ning kethe ason do ma? Jak ta velo te ning arong nangdun. Ning arong ning kethe bas nangdun la. Chalo. Nangpedilo nangli abang ke? Ya, ha, Dongmepi le. Dongmepi. Menmiji ta. To se UPA government ahut abang ke non abang ke ilitum petrol ta 100 abat si ke kenam nanglo, diesel ta 100 le kailo, lasi kadokave lahei aputhak lo, lapen aparta lahelo, ining kejangje abang ke ilitum laso BJP sorkar abang ke Inglongso hotu lapen ilitum Sixth Schedule Karbi Anglong ajakong, alongle phelang ajakong anta non pavirlaplo, lasi rat aphan kachongthui pen abahera ke laso BJP atum ajat ta thekthelo, lapen ilitum Karbi akhei lapen Karbi longri non ateng pulote kepavir akam lapen Karbi longri kachojorlok akam si laso BJP atum keklem, laso ajoine si nelitum pini ladak nelitum West Karbi Anglong pen tame laso ining kipung pen ajoine si nelitum laso program abang pini klemponlo, laso hormu hortar pen chenglok lapen ilitum Sixth Schedule ajakong kepabop lapen Sixth Schedule ajakong kepavir, halahei tangka poisa pen ajoine laso BJP atum keklem, laso ajoine nelitum ining kipung pensi pini rat pen thurpak si laso akam abang nelitum klemponlo. Kedamtang nangtum Congress rat chari asong pen non BJP rat chari asong bong kachela ko-an kethe do nanglitum? Chelaro lake sining pen longle an, mane akangting pen akathe an. Kachela, je pan a difference do. Tame halaso ke nanglitum dali ador ta 50 long. Jangthu ador ta 100 lele, non ke 200 lelo. Petrol diesel ala ador ta halaso abang 60, 65 rupees lo. Non ke 100 abat lelo, si kachelar abang ke mane hedi. Kene sining pen longle an lo jitu kachai lo. Wan kachela. Lapen halaso de je Congress sorkar ahut ke ladak jitu Karbi Anglong along, jitu fourth grade, third grade abang ke hapta irui pen amonit komane kithi komane retire pulote dak amatsi appointment longlo kiti, non abang ke aningkan aningkan anta laso BJP sorkar atum lapen Team Karbi Anglong atum ladak Karbi Anglong fourth grade, third grade anta alanglitum ladak appointment pipon un-e non ke. Ha Guwahati si kacheklem nam nang non ke. Lapen non anta HAD minister anta latum non anta chipi thek nang, Congress ahut pulote ladak ke first preference abang ke ladak HAD minister abang ke kaita longdun, non anta, non anta laso BJP sorkar abang ke lalo, non anta HAD anta kipi aning ange ladak Karbi Anglong arat mate Dimasa arat mate pana kelang meme laso a BJP sorkar, lasi thangta chinine non laso Jugen Mohan ladak Inglong aso laso experience thangta ave, Karbi Anglong aputhak thang chinine, ilitum a culture identity kadokave alangli chinine pin pensi, ilitum aphurkun chinine pin pensi alangliphan non HAD minister kepek lake ilitum aphan Karbi akhei aphan mate Inglong aso ke de Karbi Anglong mate Dimasa arat aphan isi akopai kelang non laso BJP sorkar kevang lapen laso Jugen Mohan aphan HAD kipipon ilitum akopai kelang non labang. Kevangji lang ani aphan nangtum ko-an aning chethe do? Nelitum non ateng pulote di rat atum nelitum tangka poisa pen lake bai kali. Nelitum anta nelitum along non